Galang-galang taman simbiring. Simbiringnya jelmana rembang tengah cara perukuran. Rembang tengah cara perukuran. Galang-galang taman mangga. Kalak menubari simbiring. Tadi berukaro. Nyanda mari. Ingat, ingat, ingat. Sabar deh, sabar, sabar ya. Kudu gini berida, sabar, sabar, sabar. Ya, ego bang cepenakan 2 hari kan masuk ya. Oke. Bagai surah-surah kuang kelengi kena. Gelar mebe cari makan deji. Asik. Lah tinggalan tuh daging. Dia berkader pagi-pagi, mulai tengah pergi. Curiga kakeknya ibas musuh. Siangkan dating si siangkan kita lalit mesra. Iki agi ubaba ulin sari pergi yang kian dahikan dahit si pagi. Musik Juan. Ya, terus suku sembiring batang mamilala nadi berukaro sedina sembuyak sepemberian sepandana sepanglang tokor kasakai kam kemberahan sembiring nadi berukaro luar biasa ya. Teridah kesangapan sedina sembuyak ndwe melumbar sembiring nadi berukaro kalak melumbar. Mare, mare, mare. Anakku tadi lompayong gunung tunggu jamurida. Gunung tung. Uwe. Beda ini kudaingan. Lah aku pilih gak mahuli. Surah-surah kuang kelengi kena. Gelar nabe cari makan teji. Lah tinggalan tuh dagingnya. Pagi-pagi mulai
nande tiga. Baru karo lah. Nande karo dong. Oi. Ayo Juan, tetap dengan Simpo, Jayo, iya, luar biasa Mama Biring. Duh mata kerja langsung Jayo, langsung perumahan. Galang-galang taman dia, idah dengar lagu Jayo Bengkila. Depan rumah Tama Pansa, mereka bertunggu ya. Mare, sembiring. Galang-galang tamandu. Sembiring ngondekah cari eda menai dengan anak duit kempundu seningan duit berkendu cokong-cokong langsung perumahan ya amin goi siwa ya, selok kena lemas. Pemergaan abatang apa bebas. Senina semboyang. Mari, Mama Rasman, Karina Kam, senina semboyang. Tepu batang apa bebas. Bagi masa sekeliling Indonesia, Eropa, Australia, gua Amerika. Amin, Mama Biring. Uwe turang, uwe Siti ngaloi saiti. Situan pagi Gentang karagi Andi sangam situ gur pagi motor. Amin, buatan Mabire. Ulang morai sila terjaga Lisai baba maka ulalati labas kita makasih pakai curang ulas si kurangi ulas si lebih Kamku Jama Biring tujuh pagi rumah dari jumpai rumah. Oke, cocok. Siti si pepuluh giagi pagi tenang banci si dahi
Ya, terus kasakai kam selekun mas. Setepu mergana batang napan dia besi. Senina sembuyak kam krina. Mari karo mergana. Mbar berita nas tepu mergana kala menumbar. Acuan jempol. Iya. Mari. Anak kuda dalam payung sekitarnya gunung tungkrin. Ya, terus. Angin kucu mataku bazar tiada hindatura dalalati sia-siakan senyum saja lin pagi masana sekeliling Indonesia Eropa Australia dua ya, jangan lakukan perdini. Jangan lakukan perdini. Ya, Arnoldi nol setepu. Jangan lakukan perdini. Mari. Sisuan pagi kentang garagi anisanga situ pagi motor tak Lamorai sila terjagagi lai baba maka ulalati pas lawas kita maka si pakai durang ulah si kurangi ulah si lebihi kutiga kam kuja. aku kuju magi Oke, dua nan cari mejile. kari jumpai rumah sitik-sitik si pepuluh kiagi lebih bagi tenang banci si dahi Ya, sembari musik berjalan. Terus yang lakukan perdinin. Setepu mergana. Cikan-cikan setepu mergana. Luar biasa setepu mergana. Acuan jempol sendah. Hidup karo merganina. Luar biasa. Melumbar tuhu sembiring mergana. Nandai bro karo. Sangap kamerban kerja. Mari. Kali kami. Ulakam biar namasa galang-galang tamanku dung mata kerja langsung perumahan. Lamorahi sila terjagagi lidlai baba maka ulalati pas labas kita maka si pakai durang ulah si kurangi ulah si Ya, ciken-ciken berkempun ginting mergana. Ganggu tiga aku puju magi kari jumpai rumah
Ya, sembari musik berjalan terus, manpandu kali buka kami respon kami. Silalau kencik-kencikan, perkempun ginting merkani. Radukun senina sembuyak kamkina. Mari, mari tuang kami. Ulakam biar namasa, galang-galang tamandu. Warisi pagin cari kita. Kay sendah meriah purusai. Rumah kari siranakan. Ya, eko akap berjalan musik terus. Eman bandu sejabatan. Arkiteken pengantin go habis lagu. Rekelang ke seorang kusirendei. Juan dung ida karya anak berujuan. Anak berue matahan du. Adi selo kami madat nina. Sen pekeri nina ka. Jadi kate nina ka. Biasa cuan bodre. Coba kinariki. Ya, iban kami musik panas. Gelah nambah kehangatan. Anak berdua, anak bermantri Singapura. Si Bastaper, mare kejeda. Anak beru sendiri, anak kuta dalam payung gonong tungku jamurina. Mare anak beru. Adi sungkundu kelabagi. Isi pusuku onan digintingku. Cina pilana kinti daging. Mabiring labu senang. Adi sungkundu kelabagi. Surah-surahku mau berai diriku. Cina pilana kinti daging. Mabiring labu senang. Opaikah adikku ida. Kena boncengan onan degintiku. Udan mewarie mama birindu panasan. Opaikah adikku ida. Kangen Facebook onan degintiku. Udan mewarie berekaron panasan. Perban jadi nakal ngecine. Hatiku kena onan digintingku. Sakit kaingin mama biring edan. Perban keleng nakal ngecine. Hatiku kena berai biringku. Sakit kaingin mereka indah. Tentu sadanan deginting. Ku berlima onan degintingku. Ini tanda-tanda nama mabiring sirah dengena. Tentu sadanan degintingku. Ku berlima berai biringku. Ini tanda-tanda nama mabiring sirah
ratengna bodrek bela tamar inja parame bela malamna ilahin kande ginting ada labo malamna arsada maka tamar arsada maka malamna arsada lahmin pagi urang nijabar musik iya anak beru sendiri anak beru dua anak beru mantri suku si bas dapur teman meriah anak kuda mare oke sembari musik berjalan ya yang belum ulah kamela-mela na bro ojo sini galang-galang tamadu aku pe mama kalngi adikku arnahan bangku onan di gintingku sakit kainge mama biringenda aku pe mamang keladiku arnahan bangku berai diriku sakit kainge mereka ruindah Indonesia dan gintingku ku berlima berai diriku bebe tanda nah habis-habisan mama dirinya bodek pena tamar inja para mekela malamnya nanti ginting ada labo malamnya arsada maka tambar arsada maka malamnya arsada lahmin pagi kaina selamanya bakap kome rampung ya anak beru sembiring anak beru ginting kucing dakam duana angkat nuraka-raga angkat nuraka-raga hitung dulu Becile pengkirandu ya, kam kurang tunduh udah kerika salah. Ya, anak beru. Ya, Juan. Biasa Juan, sabun mandi, merim selamanya, jumpa kergin sembiring mereka ini ya. Ayo, Nathanael, nendu aku ya, sendah aku gurundu. Kan disik ngencan Nathanael sekalian mulih ngaku. Yo, putar madirik. Slow saja Nathanael, slow saja. Nikmati dong. Yo, putar lagi madirik. Ayo, maju, jumpa tengah. Maju. Jongkok sekali mabiring. Wih. Ayo mabiring. Ada ginting bisa dong. Ih. Kolong-kolong indah. Wih. Yo.
jumpa ke Sembiring sangat berjabel. Putar. Ku jual baju dan celana demi negiti seorang habis-habisan Mabiring. Nggak ada ipalnya lalu. Oke. Kali impal na, impal simpo, simpo. Ayo bibina mengkilana, pengisi paket dong. Kau tadi pengisi paket dong. Ayo bibi mengkilana, ku cintakan pengisi paket. Sahabat begiting, ecek. Jadi mendah mengkilana. Ayo bibina mengkilana, pengisi paket. Dimai lengah. Bibina, gue berukaro, gue kalau melubar. Ayo. Masih ada, masuk. Kundul, gue mengalung. Gua enggak berginting. Gue ecek, senyum dong. Ya, bagian Sembiring nanti berginting. Adik kena gendangi, ayo kena gendang dulu. Perjabatan, atur kena gendang. Yo, angkat tangan Mabiring. Ya, berginting. Sebagai pelengkap dokumenta terdepan, salaman bekam sekali salaman. Ih, cium tangan deh ginting. Aku kang sering kendu. Ih, bagaikin iya, cium tangan dong. Pelengkap ayo. Dong. Anak ndutuh udah baku si kerajaan. Entah bahkan tuh dia baku si kerajaan beragam. Makan lampas terjabu pikrine. Tenakan dulu aku. Malam tenu teraka basaku. Kayak. Bujurman Tuhan di bata. Ijai bas warisi lebih nari. Sekpei bas warisi sendah.
Bansika dengan kita dan kesehatan raslah kurang sadaka IP. Sini hamati kami kam kali bubu kami. Kap singalo lumas. Pernincikan sini pernemui. Lah ketadingan puang kami singalo perkempun. Begepe puang ni puang kami kerina. Kali bubu kami. 3 minggu silewat 2 minggu silewat reh kami kap nenahken kam lakon kempudun tah pebere-berendu mungkin tah jumpa dalan ngengencak kita isehken kami nge karena kerja bere-berendu tah pe kempundu seh pe kami ku rumah dula ka kita jumpa rumah troh pintu tadingken kami karena surat undangan begepe kirim-kirimkan kami pelit kange arah senina sembuyak kami basienda krina kalimbu buras buang kami labo karena ikarus-karuskan kami saja begeme sa banci ilaksanakan kami anak berundu makan olah sangkut ukurundu Janang gejape kami ibas kerehendupe. Itah kami melalangi hambatan karena warisin lebih nari pe wari udan. Tapi idah kami kam tampak krina je kali bubu terus kupuang kami. Sendai katakan kami bujur man bandu. Sab nalai sangka kami kal begenda banci kam tremna krina. Sangkem geluh kami erketekan cuaca. Tapi jendang goidah kami bukti kendu karena tendu keleng nandangi kami anak berundu. Maka si basiepe kami tetap bertoto nandangi Tuhan di bata. Makana ialah pagi si masu-masu kam krina. Uga pagi suranu begelah seku tengah-tengah jabundu. Berkat Tuhan si berkelimpahan nandangi kam krina. Kalimbubu ras puang kami. Bagai pening kami nandangi senina sembuyak kami. Entah ini lo kami kang kamaun pedas pertenahan anak ta ibas perjabun na ibas warisi sendah tah kami ibas kersadaan narihta rikitikan dari hari kamu surah kami nungkun kamu suruman kami maka banci silaksanakan hal si begenda ibas perjabun anak ta maka melala katakan kami bujur aman krina senina sembuyak kami kita sepemeren seperiban sepangalon. Terlebih kam krina anak baru kami, anak baru menteri, anak baru singukuri kami. Melala bujur katakan kami man bandu. Mulai kenca dan dubas kita cakap-cakap rumah bapak tengah. Ibas kerja kempundu permendu. Sienda krina, bekas penongkat-nongkat du maka kena banci terlaksana. Nage bujur ning kami man bandu krina anak baru kami. Kami pertotonan yang ini bata. Di batalah si masuk-masuk ke tengah-tengah jabundu. Bagian ning kami naneng kam krina kali bubu kami. Senina sembuyak anak beru. Entah agia apa igia kam silenga tersalami kami. Maka ning kami sukut sembiring enda me salam kami. Salam mejoh-joh bes kami nari bagegap kami. Ning kami akhir perkataan kami. Pas pengalau-ngalau kami olah kam kersi mulih-mulih. Manlah kam kerina be makana kita mulih. Bagian ning kami anak berundu. Bagaimana buakap kita banjir belas. Japan dai. Ngatakan bujur mandi bata. Kita kan liasa perkuhatena. Kita baca dengan pulung ujambur enda. Engkau guna dungi peradatan. Anak kami engkau kempudu tahfir berendu. Sini hamati kami. Kam kali ibu kami. Bagai perikut puang kali ibu kami. Rasbe puang ni puang. Ras bagi peman banta kita teman senina semboyak sepemberin dan sepengalon bagi peman kam anak baru kami melala bujur katakan kami kita akan goy sampai kenduruh kujam berenda kali ibu kami senina kami bagi peman anak baru kami entah gua lagi andu baik pengatakan kami karena kerja kempundu tah peberendu anak tah permendu olah kita ukurdu eri kita akan bagi dengan kebuluhan kami
entah undangan, entah titipkan kami Bandung, entah lagi kita jumpa, entah melalui HP pencakari, kamu katakan kami bagi penggo supaya kendur. Jadi isi bahasa de, melala bujur katakan kami man Bandung. Makana kali bubu kami, bagi pepong kami, rasulina kami, anak baru kami, embar nulah kari kami, entah ijagi kekurangan kami, ajar nulah kami. Aku Peter yang bagian ca kasih ukur baik kata pengalong-along, melala bujur kata kaman Bandung, bujur. Singalo perkempun, jadi si kelengi kami, kam anak bro menteri kami, sukut ginting mergana. Anak bro kami, situhu-tuhuna kami puang kalimbu bundu singarimbun mergana. Enterem kami puang kalimbu bundu, tapi matandurneun bahwa pertedis kami enda kurang kap kami sikapna perban kami si jenda si parangguam meres si peribidu. Jadi enda pemindon ku Bandu. Krina kam sukut ginting bergana si ajar-ajaran kam. Si parangguam kami lit 6. Kami cakut roh rasua enda. Iya krikit nge. 6 kami si parangguam. Si paribindu pe labo krina reh. Ku prateken labo krina reh. Jadi si enda labo atekun nembehi kam persingeti sang enda. Ertenlah dengan kapa pagi kam bibi krina kam apa pe labo pilih. Dah dusuhlah Bandu sifat si tehendu kami puang kelimbu bundu singarimbun mergana indah. Ija pagi dadula tehendu reh kam ku parangguam japa deba kalimbu bu kami kap temandu sedalanan permen nindu je pagi kutuduhi kerina. Enterem kami singarimbun nenda dan enterem puang kalimbu bundu. Maka kampe ngan di dahdu tetap du lebih kami sirhe. Je pagi dandu tehendu kami krina kalimbu bundu. Olah kari dandu bengkilan ca tehendu kalimbu bundu. Kami pe kalimbu bundu. Olah kari bulang endah ca tandindu. Aku si parangguam gelar du pe kuteh dekah kam parangguam tapi aku ndailan eta tandindu. Sempat aku silahindu kudahi benda maka aku salamindu. Labodali. Labodali makabi ajar-ajar rindu impal kami endah aras turang kami pagi jedanari terus kulepe. Segelah dandu ingat na pagi kami si parangguam. Pemindonku. Krina kami bi labo dandu musti bibi dan ca. Ajar-ajar rindu pagi. Dandu persingitingku nandangi kam krina dandu impal ras bibi kami. Ya. Teh dunge isi aku. Ingat dunge gelar kulang. Laingan du gelarku langma gelarku Jaya Singarimbun Parangguam. Kita dah du rimpal kita olah kari dah duan sah cakap du impal du kami puang kalimbu undu ya segelah anggo pagi teh du. Jadi aku pe dahdu perbanlit ngenda piga-piga kami si jenda kam anak buru menteri kami sukut ginting cakap ku enda dahdu enda labo cakap pendungi cakap siman tambahan ngenda. Jadi ija kekurangan ras kelebihan aku rebelas enda daibi krina kam anak buru kami si enda olah tamasang kudu kurundu. Enda dahdu cakap persinget ngesi kuturikan Bandu labo ate ku nembehi kam lang. Segelah dahdu pagi ingat ndu buge ateku. Jadi kokap si berbegem aku berbelas, kokap banci tambahin 2, takam dia bulang. Perpulungan si kelengi Tuhan, bujur nintaman Tuhan goka, berena kesehatan man banta ibas, mulai binain hari terus,
kelele gundari. Emkap nina kerja mahuli. Rakitekan perjabun kempu kami. Nak ko bre-bre mana? Bapa antalan na rumah. Nandin tapilan na rumah naku. Nako ka perlu kam hari-hari pagi aras seninan. Aras turang do. Adik kami singari buneda ikut teparik bindu sebayang bangun keliat suka tendel ninggolan tampar malam kerinan aku. Mama kata kerinaman sembuyan doe mama nindu man bangku naku landai bagi dah berpelung kami naku. Suguru kal gua kap aku dusur ku tengah kerana kerja-kerjain akunya. Maka game turang situa. Dagi ketandingan kue turang. Maka kal berbereng kue man bangku tegur. Maka game surah hari-hari kam bagi naku. Hari-hari kam cakap pagila belonga takaman kami maman medungu kalau gua akap naku perpelung kami bagi nangenca terem kami naku terem maka pakai ini kuman kampung si mantap kerja tu si baru ibas warisi sekali dah. Ngau kada sahkan tabalkan gelar kempu ente kami. Maka bagai mula jadi ukuran tu. Hari-hari kam pagi olah kena rubat. Gelar jenda nari pagi seterusnya. Darah itu kami kali membunuh kerina. Ada tenah kam pagi menjingkat kal kam ruhnya. Gelar malam te kami memandu kerina rabulang tu. Aku katangguin dalam kata merampus naku. Maka bagai jenda nari pagi seterusnya. Reban kerja kam hari kita. Adi nanti entar bapantan dan rumah nakku. Mamandu epe teman nari. Olah pagi latang tu. Tadi aku pilih peluk kedang sangrana. Bujur dagingnya. Iya, eko kak man kam kali kami singalo chicken, eko ngo bangong 12, apa kamar belas. Singalo chicken. Saling katandai dah kam. Kami kali bubundu karena puangdu enteram ngeda. Tapi karena gua bak ada situasi sebagai rupana, di batang atur kenca. Bagian turang. Kami 12 karena kali bubundu karena puangdu. Gia kami kali bubundu sing acuncikan bagi jong tenggiring ngenca. Bas senena turang kami menmandur minum maaf. Minum kami gaduh bebata kena seterusnya pagi dah kam. Teremlah kita pupuk bas senena. Aku pedah kam lau gedang rang rana. Selamat kam jabukan babri kami dah sembiak kami.
kam sembuyakku, laku pang kerana babrik kami entah kela kami, mabagai sembuyak. Iya, basarina selamat kam jabu kenca, sukses kam berjabukan anak turang. Kami ertoto mandibata, erlimpahlah rezeki Indu sehat-sehat kepulan wari. Ertoto kami mandibata karena pasupan huntang asup mereka. Gong kami singalo pernenin sembiring bergana. Sikatakan bujur man Tuhan, jai bas Pak Senda, banci dengan kita pulung bas jambur enda, jumpa kita kerina bas jambur enda lit bas kadan saya ras jua. Ija karena dungi perdatan beberai kami beruginting ras biring bergana. Makana si pemenanding kami, ya iman kam lebih beberai kami, selamat ni kami man madu kam beberai kami. Dua nakam, ya memang karena situasi COVID, makana tertunda karena kerjaan du. Maka idah kami baswari indah, sada kesengapan man bandu, maka ngui pelimikan di bahata ka anak tetengah jabu. Emkap skala dilaki. Maka naning kami ada sada kriahan kalman kami, maka naning kami tutur sepesu kami, di bahata tetap si memberkati jabundu. Persada tetap hari Hindu secara jaran kam, bas jabundu. Jenariman kam beberai kami, sudah beru, tanda-tanda di Hindu kami mamandue. Babai Hindu beberai kami selagi kujabu kami, gelah tanda isakah pagi kami pe. Sab kuidah dari cakap bolang due, mabagai. Maka ngomenge pernah jabu ke seninandu, laka bagi singgona perjumpaan tak bagai kira-kira. Kami bebinai dah kemamangan nge, tapi itu kami situasi bagai makap kami. Jadi jadilah kamu guna nerangi, jadi senasal terangka pagin nandangi kami kalimbu bundu bagai harapan kami. Menasihat juah-juah kam, ya cair mentua ke kam pagi pas jabundu. Toto kami, jenariman kam turang kami, ya selamat nih kami, ngo nangdangir kedungan me pradatan beberai kami. Ijang go bancir dalam nalum huli. Janah tutu pasu-pasu kami pe sehat-sehat juah-juah kam guna dungi pradatan beberai kami. Sila kalah pentingna khususna kam anak beru kami, silih kami, impal kami, kam ginting mergana. Kuakap lanai bukal mengergaran kayu singgo buruk membagai ke depan nanari nginda kuakap perlu iluruskan. Makna ning kami manbandu kam turuang kami, entrem dengan beberai kami. Kuakap bukalah cara anu berpikir, makna si kaina pe basta tengah jabudu arih kam ras genting mergana. Sebab kepulungan kami ras milala mergane, erkondangan genting mergane, adir teken kam turuang kami ras surah ini kami kudul, ras sanggup amak kami. Tapi teken genting mergana, ngu jadi batang belin bas jabundu, makna jeda kami ras bapanguda ida. Jadi hati kami ngatakan ca, ya enda pela bu kesalahan bas kami, mungkin bas kami pikelepakan enda, lakai gar-gari kami ngayak guanggo rencana perjabun beberai kami. Makna lanai bulit si salah. Sajangan capat sepudin wari, ya dalam tarikh hari bali ras kata kakak kami selalu perkebundai. Mungkin ikangi kuakap jadi pikiran bagi kira-kira. Menaning kami man kam turuang kami si kaina pe arih kam ras batang belin giting mergane. Bagai kap kami gelak ertunggung naka kita. Janah kami pe sikap kami kundul bagi kira-kira. Sikap kami kundul. Jadi hati kami endame sada-sada persingat man bandu. Meriah ukur kami baswari enda pe bas pengalong-alondu, penekendu kampil rasisapen, penimbang kendua ngomalem mati kami. Makana tutu kami pe kami selaku kelimpu bundu, nandengi kam krina anak bru kami, sukut ginting mergana, ras teman dusa dadalan krina, kampe sehat mujah-juah, sangat mencari kam krina bas jabudo.
endam kuakap si banci seken kami bujur ras mejoh-joh man manta krina bujur Terus dikatakan mandi bata Ija ibas nandangi ciger nawarienda pancika dengan kita pulung ibas jamburenda lalit kurang na kaipe sihamati kami kam kalin bubu kami singarimbun mergana sitik mama impal ku begindi kam berbelas medungo kal akap kami nindu endai pindo-pindokan kami mama olamen pagi sempat akam medungo dahi kerja kami sabda akam kami dah kami sima-sima asu ke tengah-tengah sebu kami tuhun teram kam kerina kam kalin bubu kami suku tembar malam tapi bahasa denda adi bagian dengan kepulungan du mama impal permain olan dosa kal tata kindu mungkin kami nge bere-berendu sila beloh rukur makana jada nari terus kulubena ajar-ajar indulah kami mama ija ibaslah payona ibaslah kebeluhun kami olakal kami pagi hukum nu ibas katandu medungo nindu mama nandangi kami esukal te kami murahna sapadi medungo kamnu kami peko ikut liyah mama tuhunane beru tampar malam lane boi rumah kami perpengarapan ngaturna tungko kerana je perpulung du kam kalbu kami tapi uga apa bahan ijai bah persabun kempunu bagian dengan capar pulung nu enda pindokan kami dah kam resadalah arih nu olah kam dah kam setulat-tulakan karena ibas pertenahan kami bagaimana pemindon kami keman kam kerina kalbu kami suku tembar malam ijai bas pasu-pasudu nangdangi anak beru kami sukut ginting bagai peman kempunu merah-merah pagi iayu kendibata pasu-pasudoi kerina kampe sehat-sehat jana nari terus kulebena kam kalbu kami sukut tembar malam bergana simbar bagenda kurublas man kam kalbu kami man kam in dua anak kam aras edi za edi dai kata semboyak kami dai singalo perninrah cikan-cikan lebih merapatlah kam kutugun orang tua ginting mergana si besadi KIP pagi dah kam kerna kerja ibas tengah jabundu kujelah lebih pagi arih kendu sabdah kam kutatap karena sukut ginting mergana ikuta besadi durin mulo lo mentar kuakap sehingga teremna bere-bere mamana jadi kutatap lebih nari uga kal maka bagai guange pengatakan bere-bere kue ateku jemaka gundar jendanari terus kupudi endar rarih lah kam pagi olah kam si panjang panjutan jadi man kam turang kami beru sembiri 5 kam turang kami sadala jenda kuidah pas perjabun bere-bere yenda 2 cakam sirtu dungguange maka bagai turang lagi kadur dungo nakap kami turang du bagai dan caper pulung kami kerina ari kampe kok kalar sadari du jangan mungkin terpersadaan du kami kerina kalbu dari kuras puang kerina
maka mulai gundari nari. Kamlah siaza raja renturang berusembiring. Ugo apa ngening kudeba ngatakan turang kuenda papa sebiring bergana ras nade berutamar malam. Kam bere-bere kami aras kela kami selamat ning kami manbandu kam manteki perjabun simbaru jumpa kam rezeki selah rezeki ku tengah-tengah jabundu raspe tatap-tatap ndu kami krina mamandu bolang ndu enda apai pagi kami sir tenah siban-siban Cina hari-hari kam je aturkan karena perberkat ndu. Pemena lebe, ikatakan kami kempak kam, bere-bere kami, tuhunggo melala na ideng kehendu, kata pedah, ibas kali bubun tanari bah puang tanari, bere-bere mamina. Jadi edi kuakap, ulai bahandu masuk arah cuping kanandu, nar arah cuping kirindu. Bahan jada sada jadi perligas, ibas jabundu. Ibas kaman teki jabu walau pe kempu penggoliningen adinin kami kam jabu simbaru dengang. Itah kami ibas kamar jabu indah simetuandu atau pe bengkilandu ninggu sekala si nandai di bata. Jadi ibuandu teladan ibas sianari rekam ku jabu erjabu kam go bagenda ku jabu sembiring jabu sembiring mergana, jadilah kam jadi rudang-rudang simrim. Bagianing kami, mamindu jadi rudang-rudang simrim. Jadi maksudku jadi rudang-rudang simrim baginda, ija kam ringan, lici muhulina, tading ije, ulah kam bagi gunting, kencakam goruku jabu bibindu, bengkilandu, banci bandu merigat kerina. Harapan kami, bere-bere kami, bagi rudang-rudang simrimlah kam. Bahandulah kata di bata jadi pala sibas jabundu simbaru. Segelana banci jabundu jabu usihan. Endam biasa ada pesan kayu bandu. Jadi rudang-rudang simrim rajadi jabu si usihan. Ija kam tading idah duli je jabu si man usihan. Usilah si de, ulah sila payona si usihindu. Tapi si payona lah si usihindu. Lasi terutama jadikan kata di bata palas ibas perjabun du simbaru. Endam ning kami ibas mamindunari krina kalimbu. Pertama lebih sisihkan lampu. Nggo. Enda ya lo kendu makana bagi peterang lampu endalah bagi perukurenta krina jadanari terus kulebena. Kudin talangi ia impal. Kami kudin meningandur dakan rikut ras berasna bagai perikut karas naroh manok raja mulia segelah nar mulia bagi geluh do jendanari terus kulbena enda ipindokon kami kudinenda olah bandu pagi kosong enda me pemindon kami nggo sekan penjayon selengkap naya penrumah tangga enda medah kam si ngonda dah kam persada-sada kami krina gegeh kami kami mamandu raspe mamindu enda menda itu gurukan kami enda papayo-payondo kam duana ijapai kam du si kurangna reh kam ku parangguam je pakai ku tambahi serahkan lid manok uwe enda manok manasuhendu sabdah kam kami mamandu ras mamindu nggo metua enda asuhindu pagi erbuena lahabania
Sabate kami, susura kami, reh pagi kami ku tengah jabundu, olamin pagi bulung gadong gulendu. Emak asuhi ning kundai. Gua li dengar. Sekala kami. Rah bagepe, ngodu be melala, nu be kena ajarkan do menandang impal kami. Memang impal kami enda sisa dan nari kinca iya. Senina kami ngomuli dari bata. Jadi ibas kekurangan kakak enda situhuna kesalahan kami senina na impal na kami erketeken kami ngenda kurang beluh ngajari karena kakak kami. Ibas ade mantap kita sukut dia senina sebenarnya sepengalon melala bujur sikatakan man bandu kerina rikitekin kita anggo janda 40 angka guna dungi kerana peradatan anak ta bagepe mankam anak buru kami singgor latih-latih melala bujur kata kami membantu anak buru kami rikitekin gokal isapatindu kerana lakon nenda memang payokin lakon du labandu banduli situ tak nak kerina ibasa denda melala bujur kata kami mankam anak buru kami. Ulah kamdu gua bendain kami peringatan amak pedungan kambil tak kurang jua pagi kamdu mendalan nang ajar-ajar hidup kami ay kami lenga bebeluhan adalah ajar-ajar hidup mami baka selamat kam jabukan anak mami sehat-sehat kam ulah bagi kata kali butuh tandai kuakap pudinuari arih kita pagi lebih makasih kerjakan sebagai rupa oleh si gegelenari ki kami anak beruginting besarian terem menisi bedar arih kendu tak kami kam tasi kalak maman lene rumah olah kam kursi syara olah mela nungkuni kami anak berundu siap nempati kam. Olah kursi sada hari-hari kita pagi. Man kam buyak kami. Selamat kamu buyak. Gua ajar kali bubutara puang tandai kok kam gua melala ajar. Saja bagi kendu kok kam gua mantap. Olah peraku gudang ngelarang rana bagi. Kok kam buyak endandai ni persininan alukon kami. Bazabu gintingi kita ngau sedalanan. Suga pana pe pagi bazabu ginting kalimu bunte kam lebih dungi sama kami. Manggo, alukon du. Ya aku be tejang ke ngerana teman gue kami sedalanan tidak mengindah apa kita sinabaiza. Anak berunte ngerana. Olah ru kursi sadanina. Ade kai pe pagi simanarihin cakapkan man kami nina. Enda memang dah kamu aku pada kamu telak kamu salahikin saja dah kamu basil mantum dah kamu lanjut kotaku. Sedangkan mungkin kita tiap pergi rumah bual-bual. Memang mana aku pelali cakap kendu lali arih kendu. Jadi si begitu berupana pagi mungkin arih kendu man enda senina unda warbi. Enda kena nak bruna. Sali kata anak berutandai kami lapayah man katankin kami interam nina. Jadi pagi dah kamu arih kendu man unda enda senina warbi. Magalah reh kena pakai ku jawa nak berunta. Ma bagai enggak? Ya, bocor.